Le a tak ngei cu an i a. Anmah nih CNO CNDF pawl ah anmah nih a ṭuan i anmah nih pawl chung boruak ang ci te kha cu kei nih soi a rem lo anga pawl dang kan nih na nen. Amaherawhchu Min Aung Hlaing an dawt a soi dawn lo a, revolution hi a har em em a ni. Ti ve mai mai in revolution hi a thawh thei lo a. Ram le hnam hmangaihna tawlai seidat meuchi seidat taktak lo chuan revolution hi thawh a har khawp mai, tlin a har khawp mai. Chutah sual sipai a lu berin a a soi kha chu a tak a a ni ti ila a sual lo anga. Amaherawhchu NCA hming sign turin EAO ERO level kan ni tiang anga an mipuite pumna ang chi kha chu a dik lo. NCA ah an tel pha lo. Naingyenta Lennek Kai ERO ERA ah an tel pha lo a, NCA hming sign ah tel pha tur chuan ni lo a. Min Aung Hlaing a mipuite niza chunga mipui sipaite le Burma ram chung Taingyintha Lennek Kai ho EAO ERO ho a sawmna Taingyintha Lennek Kai ho chaw kha a kantat om lo khuakhirhna le bithliah om lo a in biak rem a ti a. Cuti lo NUG, CRPH te, PDF te, CDF rengreng cu silai tung turin a ti a ni. Kha kha mipuin kan fiah hmasa ka ngai a. Chutah chuan CNO, CNDF, CNO in a an thuchhuah kha thlir let leh ila. Kha an thuchhuahna ah khan he Sual sipai nen in biakremna hi an hruaitu chin mi tlemte in a an kalpuina, an ruahmana, vai lungkimna ah an kalpui a ni lo a ni. Chuvangin CNO President in ama thil tia mawhphurhna a la a, mawhphurhna a la a, a in hnukdawk a ni tiin le CNO CNDF hian sual sipai hi a tawp thlengin kan do zel dawn a ni tia thuchhuah a rawn awm a. Chutah chuan sawi tur ka nei zawk chu CNO CNDF hruaitute, sipai hruaitute, CNO chu va dah tha ta ila, CNDF sipai hruaitute ah mimal taka unau anga inngaihna tak tak hruaitu hi an awm ve nual a. Rawngah a chang a ral do tlang kan lo ni thin a. Chutah an hruaitute zingah ram le hnam hmangaih tak taka revolution, he revolution kalpui tak tak ho kha an awm ve deuh a ni. He Nui U Tawhlai a CNDF sipai te hi za aia tlem lo in nunna an chan tawh. He inremna an siampui avangin Falam in enge hlawkna a neih? Hlawk bel tur pakhat mah a nei lo. Mipui retheihna le mipui torna zawng zawng kha a ngai angin an eizawnna an in leh lo kha sual sipai na din sak dawn lo. A rawn tih tur chu by election emaw a siam anga inthlanna, kha inthlanna tlingtute hlawkna tur mai a ni. Revolution kan kal tawh, kan kan thalaite, kan ṭhangtharte nunna caan kan duh tawh lo, in le lo chiat bel kan duh tawh lo kan ti chuan a chhe sa tawh le kan nunna caan sa tawh kha engin nge kan thleng ang? Enge kan lo inpek tawhna le kan lo thawh tawhna kha history ah tha taka a chuan chhunzawm theih nan engtin nge hma kan lak ang? Nunna caan taw zongzong thisen luang taw zongzong kha an hruaitu ṭhenkhat ten an phatsan a, an theihngilh ah kei chuan ka ngai. Chutah he inremna duh lotu ho hi ka fak a, ka thlawp a, zahna chibai ka buk bawk a ni. Ngaihtuah ka hriathlim chuan ngaihtuah an thui khawp mai a, Rawngah CNDF sipai hruaitute nen hian kan inpawh em em a, a tam zawk chu. An sipai hruaitu hlui David New-a te min ti hre chhuak rum rum a. He David New-a hi an sipai hruaitu he revolution a a hun zawng zawng a theihna zawng zawng hlantu a ni. Khawiah pawh inkahna ah hma hruai a kal thin a ni. Vanduaithlak takin sual sipai kut ah nunnak a caan a, kha an hruaitu, hruaitu tiah hruaitu lu a ni David Neu a kha. Khang ang te thisen an nunnak a thawn ah cang mei tur duh lo le an sipai nunnak caan tawte kuttual lei chamram tui lei lo tawte phatsan lo a huaisen taka hmalam pan zel ho kha kei chuan ka thlawp tlat a ni. An lamah ka ding tlat a ni. A chhan chu revolution hi mimal hlawkna kalpui kan ni lo. Kan ram le kan hnam in a dam nan, kan ram le kan hnam in mi a an nan, kan ram le kan hnam a zalen nan, Khami tana kal hmasa te, nunnak pe hmasa te, thisen luang hmasa te thisen kha a thawn ah cang lo tura tan latu te ho kha ka thlawp tlat a ni. Kei chuan ka dinpui tlat a ni, ka ṭan tlat a ni ti kha a tawi zawng tein han sawi mai ila a ṭha mai ang a, ka lawm e a. Awle, ka lawm e. A Falam khuachunga um mipui ṭhenkhat le Lairal tlangdung Falam humhualtu pawl ti vel kha chuan Kawl sipai nena inbiak rem kha kan thlawp e an ti a, lehkha te an chhuah a. Amaherawhchu a CNO Central thuchhuah a nih chuan kha inbiakremna kha kan pawm lo a, sual sipai hi a tawp thlengin kan do ang tih kha an thuchhuah a nia. Sawi zau chiam dawn chuan kan sawi thuk ang a, thil tha ber a nih a rinawm lo a. He boruak hi April thla vel atanga ka chhui ngat ngat a nia, June thla, July thla tang Delhi an rawn kal dan ang chi te leh tu tu nge tel, engtin nge an inbiak rem dan tiang ang zawng zawng. Burma ram atanga Rangoon atanga hma rawn la tu hmalak dan a kalna tura a sumpai buaipui dan ang chi te zawng zawng thlengin Sawi dawn ila chuan a ni a thla te nen lamin ka sawi thei ang a. Amaherawhchu kha kha mipui hnena phozar em em kha a fuh lo a. He a duh lotu sual sipai nena inbiak rem duh lotu te kha ka fak a ka thlawp tlat a ni. Hualngo sipai te pawn kan thlawp a ni, kan dinpui a ni. A chhan chu revolution hi inkhual telem kan ni lo. Kan thalai te kan sipai te nunna kan khual telem nan leh mimal hamthat nan kan hmang tur a ni lo. A mipui tuna inbiakrem thlawptu le khachuatu ho pawn ngaihtuah chiang let leh se an chhungte an unaute he revolution ah a tak takin an tel lo vang a ni. Ram le hnam vei hi a awl a, ram le hnam veitu hi an tam a, ram le hnam hmangaih taktaktu chu an tlem a. Ram le hnam vei mai mai ah a nuam chin atanga revolution lo thawk a, a hrehawm chin le nunna sengtu te hmaizah lo ah phatsantu ang level ah kei chuan ka dah a, a dem pawh ka dem a. A hun a rawn kal zel ang a, Nainganyi chu a piang le awm reng a hun a rawn kal zel ang a. Tamain Taya khan Amyota te saphau ni hi awl tak a ni. Ti kha kan sawi duh a. An phir ve ang, an mipuite ah pawh. Amaherawhchu mipuite ah pawh in leh lo chhe tawh ho leh eizawnna chan tawh khua kang khawram ho in an ngaihtuah tur a ka duh chu. Sual sipai nena inrem avangin an in leh lo an eizawnna kha a ngai a, a chhuak tawh dawn lo reng reng. Sual sipai nen an inrem avangin Falam myu chungah silai a puak lo ang tiin an am a khan thei lo, a puak dawn thotho. Falam ram chungah indona a um dawn thotho a chan chu revolution kal mek, tawlai kal mek kan ni. Kha kha kan hriatfiah a ngai a. Ka sawi duh ber chu ram le hnam hmangaih taktak le zalenna duh taktak tu ho le a zik atanga a par lo thuaitu te fiah takin a rawn lang chhuak tih kha kei chuan ka hmuh dan a ni. Hetah foreign atang sport group ho in kan pui tawh lawng cheu an ti. Revolution hi a ol ai lo a nia. Foreign atang an rawn pui lo chuan pawhin mipui thlawptu an neih chhung chu he revolution hi a ding reng dawn a. Chutah chuan ram leh hnam hmangaih tak tak ho chu a lang mai a, zaninah pawh leh Rilipui post kan thut a, sum thawhtu zawng zawng chungah lawmthu ka sawi a, bik takin TC Mawia, Tlangchuan Mawia zaninah a rawn thaw leh a, hei hi Liando camp ka rawn thlen hlim atang, Vauruang hun lai atang, Vauruang zun zun thil Vauruanga kan thut hun lai atang, Chinlung Media kan thut pawh a TC Mawia tia pelh miah lo a, sum thaw reng thintu chungah a bik takin lawmthu ka sawi duh a, a takin a hmel kan inhmu nghe nghe a. A lo hawng a, Hualngo ramah a lo hawng a, nupui a rawn nei a, Tlangchuan Mawia a hmel ka hmu a, lawmthu pawh ka sawi nghe nghe a. Khang anga ram le hnam tana hmangaih tak leh an neih sum rohlu ui neih sum ui miah lo a thawhtute leh a taka thawk chhuaktu nunna chantu thisen luang tawh kuttual leichham ramtui lei lo zawng zawng kha phatsantu anmahni chungah an awm tih kha fiah takin a rawn lang a. Kha phatsantute khan an mimal hlawkna tan an phatsan ah kei chuan ka ngai a, revolution hi a hming a thawk ve mai mai an ni tih ah kei chuan ka sawi duh a. Chumi rualin sawi tel ka duh mi pakhat a awm a. Keini Chin ramah Chinland ah Khawtin kan sukthlek hi rawngbawltute nen hian a inkungkaih a. A bik takin keini Hualngo ram phei chu a khuachung mipui thalai engkim pulpit chunga rawngbawltu zai rawngbawltu thusawi ah khua hi kan innghat a, mipui kan innghat a. A tlangpuiin Hualngo ramah pastor a tam zawk chuan he revolution hi a takah min penpui lo mah se an thlawp. Theihtawp in an chuah. Rawngbawltu te ah mipui te Hualngo a bik takin Hualngo ram mipui te hi revolution kalpuina ah chak taka hmalakna rawngbawltu te aa baw kan ti mai ang cu hei hi an zawm. A bik takin Hualngo ram mipui te hi kan yuta lutuk. Mi, kan yuta michin a sarkim a ron soimi kha ka ron soi anga. Ti kan nuam, bum kan nuam. Khuapui chip thawn na bom a Falam sual sipai in an la len ne a. Chutah chuan kan unau media tam takin Hualngo ram mipui chi ai turin news lam atang social media atang an pam a, mipui kan ring dual dual a, kan lo ral tlan a, kan lo vahsa kan lo hal hlim hmang khawh ngam loin kan tlan chia a, a hmun ah a thawktu a thawhchiltu kan anka an ngai ta lo a. Amaro chuan lo hawng le a tlai hnu ah thifanuk chatin hna an thawk leh a. Revolution kan thawh chuan heng hi kan ton tur a niang bawkin mipui sukthlek he revolution ah za a za mipui kan lungrual theih nan chuan khawtin pastor te kan pawimawh a ni tih fiah takin kei chuan ka hmu. Chinlung City ah meeting kan kal laiin Robert Siangan thu pakhat a sawi a, agenda ah a rawn nei a. Chinland chungah pastor zawng zawng hi camping neihpui ka rawt a ni. Kha camping kha thlarau lam camping ni loin revolution camping, tawhlai camping neihpui ka rawt a ni a rawn ti a, kan lo nui dar dar a, amarawhchu takah khawkhat sukthlek ti danglamin ti ti thuan awpin ti chak theitu hi rawngbawltu an ni ti hi ka fiah khawp mai. Rawngbawltu in a rawngbawl tha taka a rawngbawl theih nan chauh ni lo a, khawtlang rorelna te leh khawtlang inrelbawlna tiang te a inrawlh chuan a buai vek. Tun ṭumah pawh CNO hetiang anga bul an rawn ṭan chhohna kan chhui kan chhui a, fimkhur taka kan chhui kan chhuina hi April thla daih aṭang tawh a nia. June thla ah a rawn chiang chho ta a. Hmalatu leh sulsutu ṭhenkhat kha rawngbawltu tho tho, pastor tho tho an lo ni ti kha ka chhanna ni teh se a, ka lawm e. Tu zawng zawng pawh Pathian in malsawm cheu rawh se ti kha hmasa in kan sawi duh a. Tedim sipai hi an chhuak vak lo khawp mai a, ZRA zawk hi a chhuak vak deuh chu an ni mai a. Chutiang bawkin Falam khawchhung sipai hi Falam, Lansung te, Pu Hranglawma inn te, he lam Halkha ṭangluhna Jethi nu khan te le Falam chuahnak Sitinga te an duty a. Tun te a report ang a nih chuan khang ang a khuachung a ta ho kha an in la chhuak a. Puibula lam var lam panin var lam Puibula lam an pan thla tih kha a nia an chhuak vak tam lo khawp mai a. A CE Tarin hi chu thui taka han puanzar kha a rem lohna lai a awm a. Cumi rualin keini lam pawhin buatsaihna kan kalpui mek zel a, kan kal zel a. Hualngo ram ang te pawh Hualngo ramah eng eng nge awm, eng battalion nge awm tiang kha a chip a chiar a, kan sawi kha a thiang lo a, kan invenhim a ngai a. CGA Government Army, Chinland Government Army Battalion 2110 Battalion hi Hualngo ram ah an awm a, chumi rualin Tamahali an awm a, keini CDF Hualngo ram kan awm bawk a. Chutah chuan kan inruahmanna ah Hualngo ram chhunga venghim chin, Hualngo ram pawn atanga venghim chin, a pawn kan tihna ah khan a ramri ni loin bithliah chin a awm lo. Mizan kha khami a pawn lam atanga veng hetah Tedim bul Falam bul lam thleng a kal a, khang anga vengtu ho kha group khat phei chu mizan zan tlaiah Hualngo ram an rawn lut leh a. Khang kha a chip chiarin an sawi thiang lo a, kan awm mai mai lo a ni tih kha an zep tel ila. CPU CPA rawn din chhuah dan hi CB keimah hriatfiah danin kan sawi anga ka sawi sual te pawh a ni thei a. CB ah khan hetah chaklam Chinpi atang Zoland le CNDF thanglam Chinpine Tawngpain Chinpine atang CDF Mindat CDF Kanpalet CDF Kanpalet le CDF Matupui CDF CDF Matupui hi group hnih in an awm a. Group khat hi Chinland Council ah nia group khat kha CB ah an tel a. Mara hi group hnih an awm a. CDF Mara le i MDF tiin an awm a, MDF kha CB lamah an tel a. Khati khan CB kha Tawngpain Chinpi-ne le Myaukpain Chinpi-ne an awm a, keimah hriatfiah dan ber chuan Tawngpain le Myaukpain inkar ki taka an awm kha ni tawh loin Myaukpain Chinpi-ne in hlawm khata ral an do a, One Army anga an do theih nan khan CPU, CPA an din a, kha Tawngpain Chinpi-ne a awm CB ho zawng zawng hi kha CPU, CPA ah an lut a ni. An lut a, nakinah thu an sawi pawn voice an neih theih nan hlawm khatin uniform khat in tawmin tuna Chinland Government Army ang maw khatiang zawngin hma an la a, hetah Naingai sabuai waing dawhkan kil tiang te a awm pawh a voice an neih theih nan i voice an neih theih nan hma an la chho a ni ber a, i hlawm khata voice an neih theih nan an thu a tlang theih nan hma an la chho ni berin kei chuan ka hmu a. Chutah chuan CB nena an inkungkaih danah khan CB chhung tel tho siin CPU, CPA hi a hran ang daihin an kal leh lawi sia. Hriatthiam hi a har khawp mai a. Tunah Mindat inkahna lamah CD, CNDF sipai te 24 bawr vel sitku an kal a. Mindat inkahna ah CC hnuaia awm CDF Palewa ang chi te pawn an rawn pui ve tho a, anmahni kawng a nia. A a inkalh nuai avangin sawifiah dan ka thiam lo khawp mai. Amaherawhchu Tawngpain Chinpi nea awm CB ho kha chu kha CPU, CPA an lut vek a, A rei a rei zel anga CC nen hian an kalkawng hi a inthen chho zel tur ang tihna lian tak ka nei. CB ni tawh loin CPU, CPA tiin i a hranin an inthen fihlim hmak hun hi a rawn thleng turah ka ngai kei chuan. Amaherawhchu kha aia a pawimawh zawk nimin lama Pu Zawma te meeting a CPU, CPA pawh ni se, CB pawh ni se, CC pawh ni se, Chin National Council, Mizoram sorkar leh Mizoram ina an buaipui mek mi hi a rin a rawn din chhuah theih vat chuan khang kha a reh leh vek turah kei chuan ka ngai a. Pawimawh ber chu Chin National Council a rawn din chhuah theih kha thil pawimawh ber a ni tih kha ka han chhan theih tawk ni se. Tukin zingah ka zin chau khawp mai a, amaherawhchu tiang anga kan han thu ho thei a, lawmawm ka tia. Ka hrisel a, ka hriselna ina hma a sawn zel chuan bial fan chhunzawm tur pawh ka la nei a. Marawhchu khawnga chawl lo a han tlawh takah chuan chauh a na ve thei khawp mai a, tun hma angin ka hriselna hi ngai ka awh lo khawp mai a. Chutah kan sawi duh dan kan sawi duh chu Delhi ah pawh ka awm lo, Mizoram Aizawl ah pawh ka awm lo, Zokhawthar thleng pawh ka la pen hrih reng reng lo a. Hualngo ram chhungah ka awm a, kan doctor te a bik takin Doctor Ma Hlanan min enkawl mek a, tun hi damdawi ka ei mek damdawi ho hi a vaiin thlak leh a tum a, khami kha nghak mek ka ni. Pathianin rem a tih chuan kan mipuite hmel hlim taka hmuh leh theih pawh ka beisei a, ni hnih thum kan chawl hahdam leh ang a, a hnaivai khua ho pawh bial kan fang leh ang a, bial fanna Hualngoram upa pawlin min tawiawm a, HPO lam atang GS te Defence Secretary ten min zawi a, min zui a, hlawhtling takin bial kan fang a, kan fanna chinah a lawm kan hlim tlang a, a lawmawm ka ti a. Chutah chuan kan mipuite, Hualngoram mipuite an yu ta lutuk a, bum an nuam lutuk a ni tih ka hriatna chu. Bial fanna ka tawh khua ho thenkhat a Hualngoram ngei ngei a awm ho. Engtikah nge i lo hawn Delhi atang i rawn zin a mi te min tia a kan thenawm unaute an social media an hmang tangkai thiam khawp mai a, a ram chhung ngei a ka awm a, Zokhawthar Ṭiau hi ka la kan lo reng reng a ni tih kha mipuiah kan sawi tel duh a, a ka lawm takzet a ni. Pathianin damna te min pek chuan remchang a awm leh ramhnuaiah ka let thei lo pawhin i Rilipui post ang te chuan a remchan ang angin ka dam chuan ka la thutpui zel ang cheu ang a. Ka sawi duh pawimawh deuh pakhat chu Thangthar te tam takin he revolution hi an rilru a luah ti tak thlak ah an rawn luh a ngai a. Kei te hi Hualngo ram Sipai tanpui tur leh buaipui tur pui turin thlaruk pui tura lo kal ka nia. Vawiinni thleng ka cham a, mihring kan hrisel loh chuan hna a thawh theih lo a. Nakinah ka chawlh hun a la thleng ang a, thawh theih loh hun ka la nei ang a. Khang tana a ram mipui pawh ni se, a sipai lam pawh ni se, hruaitute pawh ni se, an inbuatsaih a, mi pakhatah innghat tur kan ni lo a, kan innghahna tur zawk chu ram leh hnam hmangaihna zawk a ni. Tawlai seidat myoche seidat kha kan in hngahna tur a ni. Mi pakhat ah kan in hngat tur a ni lo. Chutiang bawkin HPO hi ka din a ni, CDF Hualngo ram hi ka din a ni tiang ang khan hmasawnna a um lo. CDF Hualngo ram HPO a ci tu tu ten ci an tuah kha an tuhmi ci kha ci ṭha an i avangin a rawn ṭo a vawiin ni ah a rah le par le a rah a rawn chuak a ni. Ci an lo tuhmi kha a ci tuhtu ten ci an lo tuhmi kha ci ṭha lo a nih chuan a rawn ṭo chuak lo. A rawn puitling lo, a rawn rah chuak lo. Mipui pawh ni seh, hruaitu te sipai pawh ni seh, kha ci an tuhmi a kung rawn ṭo chuak kha tui lo lian, tui lena lo chawm liantu ve mai ka ni ti kha mipuiin kan hriatthiam a, kan pawm thiam a ngai a, hnah hlui an ṭil a, hnah thar a rawn vul ang zelin hrisel lo a kum upa tawh lama hma kan lak theih loh pawhin mi tharin hma an rawn la zel tur a ni lawm i mipui pawh chi ai a tul lo, kan sipai te pawh chi ai a tul lo. A tul chuan dam a awm phawt chuan a tulna na ah kan thawh theih chhung chu kan pen chhuak a kan kal zel tho dawn a ni tih kha a tawpna ber atan ka sawi duh leh ka chah duh a ni e, ka lawm e.